قال الإمام الطيبي رضي الله تعالى عنه: البدعة كل شيء عمل على غير مثال سبق. Bermula bid'ah itu seluruh sesuatu yang mengerja seseorang tapi tidak ada contoh yang terdahulu di zaman Rasulullah dan sahabatnya. Adapun witir, tarawih 20 itu dikerjakan oleh Sayyidina Umar ibnul Khattab. Jadi bukan bid'ah itu 20. Di Makkah berapa? Ya 20. Madinah berapa? 20. Di higa rumah kita kenapa lapan? Bah, lamun bubuhan bid'ah nini kan nang memegang pemerintahan Indonesia, nang bubuhan bid'ah nini kiamat kita, terpaksa angkat senjata, tiar tembak ke atas. Ini nang diperjuangkan oleh kita, mempertahankan jangan sampai dipegang oleh orang yang bukan ahli sunnah wal jamaah. Wassalam. Wat tarawihu, sembahyang sunat tarawih. 2-3 bulanan lagi lah. Wahiya, yaitu salawat tarawih, sunat tarawih ini li ghairi ahlil Madinah, bukan penduduk Madinah nih. Itu isyruna rakaatan, 20 rakaat. Siapa bukan penduduk Madinah? Indonesia, Malaysia, Maroko, Hadramaut, lain penduduk Madinah lah. Badiam kada di Madinah sana, 20 rakaat. 23 aja, tiga tuh witir. Nah, 20 rakaat tarawih. Walahum, selain penduduk Madinah. Tetapi kalau penduduk Madinah faqat saja, li syarafihim, karena mereka memuliakan, karena kemuliaan mereka, bijiwarihi, karena mereka parak banar lawan kubahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka penduduk Madinah ini, yang orang badiam di Madinah nintu nah, sembahyang sunat tarawihnya nintu jumlah rakaatnya sittun wa salasuna, 36. Nah, 36. Kanapa jar kaya itu mah 36 jar? Jadi urang-urang Madinah tuh 36, bahari pang, bahari orang wahini lagi lah. Kaina ulun mancik bahasa ke situ ya kalo. Cuma yang bahari sampai zaman pengarang sini, penduduk Madinah mulai zaman Imam Malik sampai seterusnya itu 36 rakaat tarawih. Plus witir tiga, berapa? Hah? Urang bahari babanyakan sembahyang sunat, kada yang badidikitan pang wahini. Kanapa jar mati bubuhan? Nah, jabran lahum bi ziyadati sittin asyarata hiya fi muqabalati tawaf ahli Makkata arba'ata asba'. Nah, fa baina kulli tarwihatin minal isyrina sab'un. Nah, jadi nang kaya ini, nah, itu alasannya lah. Kenapa sampai 36 alasannya? Karena kan Madinah ini kan batatangga lawan Makkah. Ya kalo, di Makkah ini kan urang bila inya sembahyang sudah ampat rakaat tarawih, tawaf. Di Makkah nih, bahari di Makkah tuh 20 rakaat jua. Cuma bila imbah dua rakaat, dua rakaat tawaf buhannya dulu. Kawa tawaf manambah. Jadi banyak pahalanya tawaf. Tujuh keliling tawaf. Imbah tu sembahyang pulang. Dua rakaat, dua rakaat, tawaf pulang. Nang kaya itu di zaman para imam kita tuh. Jadi lawas tarawihnya buhannya nintu. Jadi setiap ampat rakaat tawaf. Kenapa kawa tawaf jar? Inya di hadapannya Ka'bah. Tawaf langsung. Nah, itu. Jadi mun sejam 2 jam hanyar tuntung tarawih buhannya. Nah, bubuhan Madinah nih mun kita 20 rakaat haja jar Imam Malik, rugi kita. Lawan urang Makkah, urang Makkah kan kawa langsung tawaf, kita ni kadada tawafnya, tambahi sidin jadi 36. Lalu imbang lah, walaupun kada tawaf, cuma imbang. Nah, urang bahari kada hakun kalah. Nah, di luar Makkah Madinah lah, selain dari Madinah tuh, termasuk Makkah 20 rakaat, cuma Makkah ni plusnya tawaf ada. Nah, nintu. Nah, kita ni kan kada di Makkah, kada di Madinah. Di sini dipadahakan, nah, bacaannya nah. di luar, wa hiya li ghairi ahlil Madinah, bukan penduduk Madinah, 20 rakaatan, 20 rakaat. Nah, inilah madzahibul arba'ah. Jadi seluruh mazhab kita ini sudah ada peraturannya. Lah, peraturannya ini penting banar kita nih, pian. Kita kembali kepada peraturan bermazhab. Jangan sampai kita uumpatan ujar urang wayah ini, lebih cepat lebih baik, jangan. Ini kada bagayaan. Walaupun dalilnya ada, asal tarawih daripada kada tuh dalilnya, bang, dalilnya ya, bang. Quran kada, hadis kada dalilnya. Dalilnya daripada kada aja, baik tarawih, maraha, cepat lebih baik, cepat lebih baik. Dalilnya itu tadi daripada kada. Padahal ada dalil itu. Nah, salahkah yang misalnya ada empat rakaat, dua rakaat tarawih, enam rakaat, delapan rakaat, salahkah? Kada salah. Silahkan aja. Ini sambahyang sunat jua ya kalau. Nah, kada salah. Cuma kalau dari segi sami'na wa ata'na, luput am kita. Dari segi maasi lawan urang bahari lawan kada tuh luput am nintu. Maasi atau kadanya nintu nah. Nah, makanya ulun sering madahkan begini, ulun terang-terangan aja, kada bisa yang bekukulitan ya. Jar urang delapan rakaat boleh lah, boleh banar jar ulun. Enam rakaat pang boleh ai, dua rakaat gin boleh jar ulun tarawih. Apalagi mun kada pang begini aja sunat aja ya Allah. Nah, cuma amun kita handak bamazhab lah, yang delapan rakaat tu kadada mazhabnya, titik, kada kuma ulun. Jadi cepen di kitab kadada mazhabnya. Nah, yang delapan rakaat. Cuma mun handak delapan rakaat silahkan, karena termasuk qiyamul lail, bapahala jua. Dalilnya apa tadi? Ya daripada kada ya kalau. Itu dalilnya. Daripada kada. Ya kada? Nah, makanya ulun madang kayak ini. Kalaunya delapan rakaat, kawa dipadahkan tarawih? Belum. Belum memenuhi kriteria tarawih kalau delapan rakaat. Cuma kalau qiyamul lail masuk sudah. Artinya mendirikan salat malam masuk ja sudah. Tapi kalau dipadahkan tarawih belum. Kan tarawih itu disepakati oleh para zaman Nabi, zaman para sahabat Nabi. Lah, para sahabat Nabi di situ ada muncul tarawih itu sambatannya. Disepakati 20 rakaat oleh para sahabat Nabi, dipelopori oleh Sayyidina Umar. Nah, jadi orang yang mengerjakan sambahyang tarawih yang wahini ada yang delapan rakaat tuh, itu ngarannya bujur mengikut Nabi, yaitu qiyamul lail, tapi kada mengikut khulafaur rasyidin min ba'di, kada mengikut para sahabat. Sedangkan Nabi bapasan, ikut aku, ikut sahabatku. Nah, kalau kita 20 rakaat, umpat Nabi karena qiyamul lail dan umpat sahabat karena mengikuti yang 20 itu. Paham lah pian? Ini supaya jelas nih, nah. Jangan ada remang-remang. Nya bisa nang ini pian, bubuhan ustad nih bisa sama haja aja, asal sembahyang ha. Mendengar sama haja, buhan pangulir pada delapannya. Akhirnya habis kita sapalangkarayaan delapan aja berataan. Harus tahu kita mana yang ada mazhabnya, mana yang kada. Harus tahu nih. Ya kalau. Jadi silahkan boleh delapan, cuma amun ditakuni kita sudah keluar dari mazhab sebenarnya. Mazhab mana? Imam Syafi'i kada di delapan, Imam Maliki kada di delapan, Imam Hanafi kada di delapan. Ayo. Buat mazhab siapa? Nah, jadi secara ringkas tarawih yang delapan rakaat ibadah jua, cuma kada besanad kita. Kada ada silsilahnya tuh nah. Nah itu. Nah, kitab ini ada bacanya delapan. Ada dulu. Cuma ini supaya tahu aja kita nah, jangan sampai masjid-masjid kita ini umpatan. Umpatan, lihati orang bahari itu nah. Ulama-ulama bahari. Jangan umpatan, empat jua. Masalahnya bila kada delapan, dia sunyi masigit ja. Biar seikung lah orangnya, yang penting sami'na wa ata'na, kita penting benar ini pian maumpat orang bahari yang bujur jua pang, jangan Fir'aun ini umpati orang bahari. Kada pernah lagi ulun di kitab tuh, banyak kitab ulun baca sudah. Sambahyang tarawih itu delapan rakaat, jumlah hitungannya kada pernah lagi. Berapa bigi kitab ulun baca? Baik mazhab-mazhab, berbagai mazhab kada ada. Nah, cuma salahkah delapan rakaat? Kada salah. Termasuk qiyamul lail ngarannya. Nah, Cuma kita nih, generasi kita nih wajib penting tahu mana yang tarawih, mana yang belum masuk tarawih, hanya qiyamul lail. Nah. Wa an yanwiya tarawiha, bahwa dia berniat tarawih, ya kalo, au qiyama Ramadan. Nah, usalli sunat tarawih, aku sembahyang sunat tarawih dua rakaat, Allahu Akbar. Wa summiyat tarawihu, kenapa disebut tarawih? Li'annahum li tuli qiyamihim, karena manggawinya lawas, lawas berdiri. Nah, ya kalo. Wa kanu yastarihuna ba'da kulli taslimatain. Tiap dua rakaat istirahat. Kenapa garang? Karena rakaatnya tuh, surahnya tuh panjang. Kalau di Martapura pian tamat Quran. Jadi sabulanan tuh tamat Quran. Nah, itu di Martapura, tapi kada di masjid Martapura pang, ada tempatnya. Ada dua titik di Martapura tuh yang bilanya tak tuntung, sebulan puasa tuh tamat Quran tuh. Kenapa kita bulan Ramadan ini disuruh Nabi, di luar Ramadan aja sidin kan malam ya, apalagi di bulan Ramadan kan disuruh banyak-banyak beribadah, bukan bedidikitan pang. Nah, sebelahnya lagi, fal madzkuratu kulluha minar rawatib. Maka seluruhnya yang disebut, dijelaskan tadi, kulluha, seluruhnya, minar rawatib wa duha wa tarawih sunanun ay nawafilu ay zawaidu anil furudi. Artinya yang sunat, karena sunat, kada usah bahawalan ya kalo. Kada usah bakarasan, kada apa jua. Cuma kan, makanya ulun kada bisa, kada bakarasan jua pang, cuma mamadahakan nang kaya ini yang kedudukan sebujurannya. Nah, kada yang bakarasan jua. Untuk karas banar itu, kada karas pang, tetap ai lamah tahi ya kalo. Nah. Laha ay likullin minha fadlun. Nah, tiap